Lima tu aku. Kan aku udah meda nya. Dalam bilik kami yang depan tangga. Baka nya nyenguk. Oh. Ingit buak yang labuh ke nya. Sebelum mata merah. Eh. Enda enda full lah tubuh yang setengah kena aja. Oh ya ya ya, tapi iya nyenguk baka kita nyenguk nilik ke nya nah. Ke nya. Enda ku meda utai nya tinggi tapi iya pandak lah. Indu. Okay, hello semua bala uh, peninga, eh bala viewers uh, Senayau Nyerego Podcast. Begulai baru kitai ba episod ti ke Tiga. tiga. Agi berterusan kami, okay. Uh, jadi kita udah meda episod lepas-lepas. Terima kasih mayuh-mayuh ke sukung kita semua. Eh, kami baru dah bisi ngeluar ke episod kedua enggau Amanda sebenarnya guest kami ti keterubah, okay. Diatu kitai bisi begulai enggau guest baru, guest ti kedua. Tang sebedau nya anang guai, kami udah bela ke ngelala dia dulu. Anang guai. Anang guai dulu. Ini dulu. Sabar. Sabar. Sabar peminat. Sebenarnya kami deka madah dulu. Kami duai tu disclaimer, kami duai ukai paranormal. Ah. Ngai kita ngumbai ngai kami. kita salah sangka. Ngai kita salah sangka ngumbai kami paranormal. Kami ukai paranormal. Kami podcast. Podcast tu Podcast kami tu di berandau ke pasal utai nya aja. Ya, Ah. kami berandau berkongsi ke pengalaman Pengalaman seram. seram. Okey, kami ti kita ka meda ka bula-bula bisi meda utai nya ukai. Kami ukai ngaga ngereja pengawa nya Ah. ukai enda salah anggap au. Okey, jadi baka ke dipadah aku tadi kitai bisi tetamu yang diundang khas kitai. Kitai bisi Barbara. Okey, Barbara. hello Barbara. Terima Hello. kasih halaman Ah, udah ngenatai ke diri empu ba podcast kami duai ya. Ya. Okey, Oh, jadi kita minggu ketiga. Eh, minggu Ya. ketiga. Enggau episod ti ketiga. Ah, Okey, episod ketiga. episod ti sebedau tu kami duai bisi uh, Amanda begulai enggau kami duai ya. Jadi episod minggu tu kami duai begulai enggau nuan. So jadi ulih nuan perkenalkan diri dulu hari ni. Oh, penatai. Hello, aku Barbara Gotin. And then penatai asal aku ari Sri Aman. Aku diau ba Semarahan ditu. Jadi aku nemu podcast tu ari TikTok. TikTok sa Senayau Nyeregu. Senayau Nyeregu. Ya, Betul lah. Senayau Nyeregu. Okey. Alright, nuan ketika pada hari tu nuan berapa iti cerita ka dikunsi dengan kami dua ya? Cerita ti ka dikunsi ku sehari tu pama mayuh ga. Okey. Lagi kita sama-sama ninga ya. Ya. Okey, dah ready madik? Oh, dah. Tak ke dulu au, Oh. nyawa kami dua sekinan tu berapa manah? Nantu, nantu le lain berapa hari tu. Lain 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 kami dua nar mungkam malah penyerguk kami dua itu Berapa nyerguk berapa episode tu ku dah. Oh, ju serentak kami dua tu ju balas sengau nyawa kami dua ya. Okey, uh, kita bisi dengar bunyi motosikal nya biasa. Oh. Okey. Alright, jadi Barbara you ready? Okey, ready. Kita mula ngau Oh. kisah nuan ti keterubah. Kami dua nyerah ngagai nuan. Okey. Aku rewind baru cerita, baru cerita tak. Okey, Okey. alright. Jadi uh, benda yang aku kat cerita tu adalah uh, cerita aku agi mit sebab. Okey, tu first lah maya aku agi mit sebab yang aku meda mama yang aku ingat benda tu. So, mayanya umurku 11 tahun, darjah 5. So, kisah tu terjadi uh, beberapa minggu sebedau uh, niang aki aku nyau. Uh, so, benda pertama yang terjadi ba rumah kami nya, mayanya aku enggau cousin ku, cousin ku bisi dia lah enti baka cuti sekolah apa semua sigi ia akan malam dia main ba dia lah ba rumah kami dia. Benung kami duai main ba bilik ninga orang begau ba dapur. Ninga orang begau dah nya kami duai pan biasa lah nembiak mit lah sibuk. Ya, ya, ya. Ah. Agi dapur nemu nama peda kami duai. Indu manyi. Mayuh. Oh, Indu okey. manyi. Ha. Nang kumpul ba. Berkumpul ke? Berkumpul, bertepiaran terbai ba Oh. buka indai ku pintu memang seluruh indu manyi. Hmm. Dia bisi sarang ya ke apa dia nada? Nadai sarang lalu. Tiba-tiba nang bisi datai kia. Ha. Ba luarnya buka pintu memang uh, sangkar ukui. Ah, okey. Ha. Mayanya nadai sik mana-mana nadai sik sarang apa semua. Hmm. Dah meda memang aku takut. First aku nan munyi indu manyi, agi mit ba nan mun nama utai terbai-terbai senang madai indu manyi. Hmm. And then dah nya. Okey, aki ku madah oh, biar nya ya, biar ja. Okey lah biar ke ja lah. Walaupun indu manyi udah masuk ke rumah, udah masuk ke bilik tinduk sampai kami sebilik pun kena kena sengat. Aku pun bisi kena sengat ba kaki berapa kali dah. So nya kisah yang indu manyi. Yang kedua maya beberapa minggu sebedau nya. Okey, tu aku empu yang kena masuk ke jamban. Meh nya aku ke agi jamban ka kemi. So meh nya aku tama ke jamban ka kemi okay adai nama lah kemi sambil kemi amat liak mata aku malik kin kia kin kia. Meli lau maya nya ukai bisi telefon enggau ngerindang diri ke kemi. So malik aku kiri kanan atas baruh malik aku ke baruh ga nama tepeda ku. Ulat. Ulat ukai ulat sampah ukai ulat ukai ulat cincin yang selalu peda kita ba jamban nya ulat tanah ulat mayat yang selalu kena orang nginti mayuh ba terjadi ba rumah kita. Yes terjadi ba rumah kami tapi adai dia ba dia agi lah. So. Aku tekenyit dah lah aku gelik meda nya mayuh begumpul begumpal. Enti siku dua agi ok nya nyau begumpal mayuh ba dinding nya ba baruh lantai nya. Aku pun macam ka kemik pun enda ulih sambung kemik agi. Ok pasal aku nyau pasuk tanchut lari ka enggau aku menyadi ku. Agi mit lah. Umur 11 taun agi Umur 11 taun. Agi nembiak. Agi sama kisah enggau indu manyi nya lah. Ah. Indu manyi nya dulu lah. Indu manyi nya dulu. Dah nya baru ulat nya. Ah, baru ulat nya. Ti nemu apa sebab utai nya? Nadai nemu. Nadai nemu lah. Utai nya memang tiba-tiba datai ngagai rumah lah. Tiba-tiba. Adalah kisah sebedau aki pun. Sebedau. Berapa minggu sebedau? Eh mu macam sebulan ke seminggu berapa minggu sebedau nya. Ah. Dah nya aku lalu ngangau ke menyadi ku, menyadi ku macam pelik. Iya pun macam ii. Ha, hari ni ulah tu datai. Sedangkan kami nadai si apa ngadu nama-nama yang ulih mengundang ulat nya bah. So uh, dengan tindakan kakak ku tu ambil ya spray risek, spray. Oh. Spray gagai. Spray. Okey. Jadi aku boleh apa aku agak benda yang sama. Okey. Spray risek. Dah spray risek. Okey lah bisi yang dua tiga iku, yang berapa iku yang kelung. Oh. Tapi nak kakak biar dia mati kena jak. Unsai ai ge. Oh. Ah, unsai ai apa semua okey dah. Lenyau lah ulat nya ada nama-nama agi cuma agi tepikir kati iya tau bisi ba dia. Ya. Nya kejadian kedua. Kejadian yang last tu. Ha. Sebedau aki ku nadai. Tu pun aku empu yang meda. Sampai aku ngagi ke dapur udah nya. Pagi nya maya weekend. Enti weekend aku kami menyadi lah. Kami menyadi selalu nulung indai ku ngadu kerja rumah lah. Macam ngemas rumah nyapu apa semua. Tugas ku simple aja. Nusun pinggai. Okey. Nusun pinggai, nusun gelas, mangkuk apa semua. Benung ku nusun pinggai mangkuk apa semua. Tiba-tiba ba rak pinggai nya. Aku tiba-tiba nemu freeze. Bayangkan aku benung nusun pinggai ba rak, baka rak besi kitai ba rumah nya. Ha, rak pinggai nya. Tiba-tiba keluar asap kepul-kepul ari dinding. Benung ke nya aku macam aku pun enda nemu nama hal aku tiba-tiba freeze. Aku macam balik aku asap nya terbai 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 arung ngagai jendela keluar. Aku macam aku baru tengkering baka nya. Macam Enda nemu nama utai nya. Ah, enda nemu nama utai nya. Enda nemu nama teka dadu nama. Ah, macam ba rumah nya nadai ga orang nginsap. Ya. Ha. Asap iya kuat ka? Asap kuat besai. Tebal. Tiba-tiba keluar ari dinding rak pinggai nya. Aku macam lalu macam macam pelik. And then aku baru fikir logik. Eh. Hari ni asap tu keluar. Nadai orang nginsap pun. Ya aku pinggai alu tinggal ka aku ja engka aku atas mija. Pagi lah utai tu nyadi. Pagi. Masalah sepanjai sorry ya, sepanjai utai tu nyadi nuan aja ka yang mengalami nya ataupun bisi bala nuan baka minum manyi tadi semua kita kena nya. Semua kami meda. Baka ulat tu tadi pun kakak nuan bisi enggau meda ke enda? Bisi. Yang asap tu. Asap nya aku siku ja meda. Lalu siku aja. Aku baru kapa aku kiruh ke bala pinggai agi lari ke dapur eh lari ke bilik besai. Enggau kediri meh nya dapur. Kediri. Kediri sambil sambil ninga radio. Tu zaman nya ni bisi media sosial canggih. Ninga radio aja lah. Dah nya lari ku ke bilik. Kakak ku ga kangau ku. Laban ku enggau iya laban meh nya kami menyadi ja bisi ba rumah bala indai apai ku aki ku semua kerja magang. Ha time nya. Uhh rumah pasar. Rumah pasar. Rumah kediri. Ha, rumah kediri. Ha, laban maya nya rumah panjai bedau entu siap ga maya nya. Oh. Aki kita nan diau kita dia lah. Ha, sigi diau kami lah. Udah nya lari ku ke bilik tangau ku menyadi ku. Iya pun macam pelik ni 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 asap nya. Nakal lah asap nya mantai 2 3 kali. Ya. Ha. Sekali aja macam ya ngasuh ku nyambung baru nyusun pinggai kapak ku. Lari ke bilik. Kak ke ku. Kak ke iya ngasuh ku nganu ku. Ngasuh Nadai ba kita ka nikal pulai baru. Utai nya enggai meh nikal pulai baru dua kali iya. Ya orang terpilih aja ulih. Ya. Ha, sebenar. Nya kemudian siang hari malam. Ha, nadai ngira. Nadai ngira. Nya mungkin amat lah, mungkin rezeki kot. Ti sigi dah rezeki nuan ulih meda utai nya, sigi nuan ulih ngasai nya. Memang nuan aja lah ulih ngasai utai nya. Nasib ku lah tepeda ku utai nya. Nasib lah. So okay teruskan. Dah nya aku memang nadai negu pinggai apa semua agi biar ke aku aja. Ka iya tegendala ke nya aja. Nyadi aku pun nadai nyambung kerja aku. Lalu kerja aja. Kerja aja pulai indai ku kerja pelik nama hai. Kerja tu tegendala ke. Aku pun nyerita agi indai ku. Percaya lah. First enda percaya. Tapi macam bila uhh sesuatu terjadi gi sida iya, maya nya aki ku dah nadai baru sida percaya oh semua tu bisi hin hin apa semua. Lepas aki ku nadai pun sesuatu pun terjadi. Tu masa masa uhh mengalami naka ke asap tu lah sebedau aki nadai. Yes. Udah nya iya nadai lah. Iya nadai lah laban nya uhh dah nadai maya umur agi agi bedaun tu tuai lah 60 lebih lah. Oh. Tapi tega sakit tuai laban kuat nginsap. Oh. Okay, jadi dah last nuan tekena ke utai nya sebedau iya nadai. Asap nya lah. Asap. Okay, udah nya dah iya nadai bisi sesuatu berlaku ngan kita ataupun during nya kita nyengai apa apa semua. Bisi apa apa terjadi. During nyengai apa semua nadai tapi maya ngintu tiga hari nya. Oh, okay. Oh. Ukai aku mengalami tapi uhh bala kami mengalami tinduk ba dia. Ukai ngintu udah nganjung iya. Oh, udah nganjung iya. Oh. Udah tiga hari nya. Uhh bala kami tu iya malam ba rumah kami dia lah sama ngintu ngibun dian ngagai ke padam ah. So kami menyadi tinduk ba pangking ba bilik. Yang lawak kami menyadi tu maya aki ku nadai siku enggai meh tinduk bilik kediri. Oh. Ya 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 ya. Buyan. Tinduk enggau bilik indai apai indai kami. Tinduk begumpul. So maya nya uhh Bala kami nya iya tinduk ba bilik besai. Udah nya chun-chun malam nya black out. Aaa kan orang madah enti orang baru dah nadai enda tau. Enda tau black out. Enda tau black out, enda tau petang. Enda tau petang nya kebuah kitai masang lilin nungkun dian. Nungkun dian. Tiba-tiba black out. Tekena ke tai ke nya. Tepeda ke utai nya. Iya iya orang bala kita yang tadi lah. Ah bala kami tadi iya meda. Uhh iya meda utai nya mansa ari jendela. Uhh macam bagi macam jendela nya, jendela semua orang tutup tapi agi bisi bayang. Uhh iya meda bayang orang mansa. Mansa slow ja bayang. Iya pun iya pun tutup mua iya lalu nunjuk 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 aku tai nya. Nya bala aku madah tai nya lah. And then udah bala aku meda beberapa hari udah nya indai ku ga mengalami benda yang apa sesuatu. Okay maya nya uhh lemai nya indai ku nyumai sup tulang babi. Okay. Okay. Tiba-tiba apai ku lemai nya ka makai pulai ke jauh lapar. Iya ngangat ke sup tulang nya. Tiba-tiba nadai angin, nadai ribut, pintu dapur tutup kediri. Terempas. Tup. Macam apai ku pun kenyit bin mu apai ku jenis yang jempat ngelara. Iya aru ngelara baka, "Ih, nama utai nya?" ku iya. Jenis yang cepat negur. Ah, jempat negur. Dai madah ke nya, iya lalu nyerita agi indai ku. Dah lah indai ku sigi ukai orang yang berani. Sigi kebuyan. Sigi kebuyan. Okey, nya nya lah kisah-kisah maya nya kino dah nadai lah nya. Kita mengalami satu persatu kisah nya lah. Ah, satu persatu kisah ya hint nya. Sebedau iya bisi bisi ditunjukkan contoh indu manyi nya apa semua nya tadi. Udah iya nadai pun bisi bisi ga Bisi. Pengalaman baka nya. Diatu agi bisi ka macam nadai? Nadai tapi ku kala ngambi mimpi iya lah. Oh, ngambi mimpi. Mimpi manah. Nak mula nama reti. Tapi yang ku ingat aku kala mimpi kia munuh bayak dalam rumah. Begagai. Ko orang ti bayak ba rumah manah. Manah kan. Nah, nemu meh bisi bisi rumah dah chelap ga. Di pemahaman kita lah. Ya, Uji, pemahaman uji kita komen. Komen Ah, buat video lagi lah. Ketemu aku orang madah enti enti rumah kita tama bayak. Bayak biawak. Biawak. Narat. Tabas. Nak manah reti iya. Ko orang, ko ko pemahaman aku lah. Nak nemu pemahaman kita engka engka bisi berbeza. Kita tau komen lah. Okey bisi nadai? Nadai untuk nya Okey. nadai. Alright kita ngetu dulu ba segmen keterubah Keterubah. nya tadi Barbara udah bekunsi ke pasal Ya agi apa nyebut nya sebedau sebedau pemidang niang aki aki iya pengalaman dialami oleh sida iya sebilik udah nya enggau udah niang aki iya nadai. Nadai. Sama mega sida bisi merasai pengalaman eh. Okey. Utai tu kitai munyi ka aku madah ne enda semesti nya anu meda utai nya nyengala ngasuh ne nyeregu. Ya. Iya baka utai ke dialami sida iya pelik bah utai nya. Utai nya tiba-tiba datai. Ah baka indu manyi baka nya cacing baka nya. Especially enti kitai nemu cacing nya ukai cacing yang ulat sampah. Kitai nemu ulat nya datai ari ni. So bila iya datai ba dia kitai nemu lah nama ke mai iya kia. Enda. Enggau kuantiti yang mayuh. Mayuh baka nya. Okey jadi kitai ngetu dulu ba segmen ti keterubah. Lagi begulai baru ba segmen kedua. Kedua enggau okey. Dalam Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kitai ba segmen kedua. Senayau Nyeregu Podcast. Begulai enggau Barbara. Barbara. Kita agi begulai enggau Barbara ya. Okey tadi udah ngusi ga kitai kisah pasal ya. Maya agi meh suba lah. Maya agi meh suba lah. Ya yang ngatur yang empu tu nya apa cerita ya ari ya. Pengalaman agi mit suba baka ni nama ti peda ya. Nama ti kala diasai ya. Nama kala diasai ya. Okey tadi udah kongsi kita pasal keterubah pasal pasal ari agi mit tu diatu bekunsi ka pasal nama? Kisah maya aku udah nyadi remaja. Okey. Ya, memang betul disusun ya cerita. Alright, jadi dah sedia? Okey, sedia. Okey, kita berengkah baru enggau Barbara. Okey, tu kisah maya aku udah angkat ke diri remaja. Maya kita dah dah nyadi orang dara aku kira. Okey. Okey. So maya tu maya nya umur ku 16. Umur ku 16 aku masuk asrama. Laban aku masuk siti institut kemahiran. Aku enda ulih madah institut ni lah. Okay. Ba Kuching tu lah. Betong. Oh, ba Betong. Oh, okey, alright. Okey. Enti ku madah sekula kemahiran Betong, nemu lah kita dini ya. Okey, okey. Okey. Aku nadai kala masuk asrama dari aku mit sampai ke aku besai. Tiba-tiba aku sekula kemahiran tu aku di asrama laban jauh ba antara Sri Aman enggau Betong enda kan ku kami nya. Ya betul. Hari-hari. So masuk asrama of course homesick enda nyamai tai pakai pun nadai sama baka tai pakai ba rumah. Ya. So tinduk pun peninduk pun enda baka orang. Okay. So benda yang aku rasa ba dia aku bedau sebulu enggau tempat nya. Laban kita agi baru diau ba dia. Nyadi bilik. Aku tu sepiak tangga. Ha, kisah pertama aku yang so bilik aku tu sepiak tangga. Ha. Blok aku tu blok yang bertingkat-tingkat. Ha, blok besai. So bilik aku tu sepiak tangga. Maya nya kira dini hari. Maya nya kami semua agi tinduk. Aku ingat laban aku meda jam. Laban jam memang sepiak aku, aku enggai lanjur lanjur dani. Ha, laban kebiasaan ba rumah orang ngerak. Ha, ba asrama tu pandai-pandai lah dia ngidup kediri. So maya nya aku tedani laban aku ninga sesuatu. Time nya memang aku dah start sensitif lah ari bunyi. So peda aku jam pukul 3, 3 lebih ke nya. 3 pagi. Semua orang agi tinduk. And then enda meh nama tedinga aku, ninga orang main basketball. Bayangkan secara logik dipikir, sapa rajin main basketball jam nya. Sepiak kami nya memang bisi basketball tapi diatu ada agi lah gelanggang nya. Ninga orang main basketball pukul 3, pukul 4 pun agi ninga tup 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 bunyi bol nya. Bunyi bol nya inggar. Makin lama makin kuat orang ngentak bol nya. Sampai kan aku bisi tedinga bunyi iya nyaring ke gol nya. Ha, bunyi rantai. Bunyi orang nadai lah. Nadai nadai. Bunyi bol. Bunyi main basketball. Tapi munyi orang rarauh nadai apa lah. Nadai. Nya aku macam untak aku tiba-tiba lalu nemu aktif ga jam nya. Aku macam sapa lah main nya jam tu. Ha. Dini hari bah. And then the next morning kami dan kami semua bersiap semua datai ba kelas kami lalu bercerita. Okey aku yang cerita kawan yang sama bilik enggau aku nya and then sama dom dan nya ari bilik sepiak pun bisi ninga. Ninga benda yang sama. Siapa yang ninga-ninga lah. Kawan ku nya pun sama ga yang sensitif ari segi bunyi. Iya nya ari keturunan. Aku turunan muar ini. Ya. Ya, orang ke ya ari kau ya ulih ninga ke meda. Meda enggau ninga. Orang madah. Sehingga orang jadi sensitif. Enggau bunyi. Mana nemu tiba temu sensitif bunyi time ninga. So maya nya pagi nya alu bercerita lah. Dan nemu sapa yang open cerita nya maya nya. And then aku pun teringat, aku pun lalu madah aku pun bisi ninga bunyi orang main basketball. Cerita kami sekelas. Bisi yang madah nadai ninga. Bisi yang madah ninga. Bisi yang madah nadai, bisi yang madah ninga. Nya pun macam eh lah sapa yang main jam nya. So kira ukai no siku aja lah mengalami nya laban semua ninga, bisi certain yang ninga, bisi certain yang tak ninga. Bisi certain yang ninga, certain yang nak ninga. Yang nak ninga maybe ya tinduk mati lah. Ya. Nya lah kisah yang first aku ba asrama. And tu adalah kisah kedua. Still aku lagi baru dia ba asrama banyak. Kisah kedua ba asrama tu yang first tu memang gila min lah. Sampai aku pun dah mengalaminya, aku demam. Tak ngadu praktikal apa semua ada boleh ke support dah. Semua. So kejadian yang macam mana? Ngasuh non ada boleh ya nang ada boleh ngadu kerja nang. Praktikal. Praktikal ngadu kerja. Okey, time nya pun pagi ga kejadian tu. Tapi blackout. Blok kami nya selalu blackout. Laban dan mula baby wire nak cukup ke apa ataupun wire nya dah lama apa semua. So maya nya pagi kira pukul 6 lagi petang. So kami terpaksa bersuluh ngena handphone. Ngena pagi ngena torchlight kami bersuluh apa semua. So aku tu tadi buak aku tu agi terperungsai. Maya zaman sekolah buak aku sigi panjai. Dan nya kami ka maya nya pagi nya aku ka besugu. Okay. Pagi aku ka besugu laban ka ngikat rambut ka nurun kelas. Tapi Cermin berbut. Orang berbut magang cermin biasa indo. Oh, ya, Mali ya. nak meda cermin. So aku plan aku ka agi jamban. Benda yang ku peda tu. Berung benung ku ka pusin ngagai pintu ka pansut. Baru pusin ka agi pintu sekali ku tepeda. Indu. Panjai buk iya. Tapi mua dia peda petang. Just ku meda lingkaran mata tu iya mirah. Iya nyenguk kami nengah tangga. Nyenguk bilik kami. Bilik kami nya tebuka besai pintu iya laban ka ngasuh angin tama. Laban time nya black out. Benung ku ka jalai ngagai keluar ka ke jamban. Enda nyadi ku ka ke jamban tepusin ku baru tubuh ku ngagai bilik. Oh. Lepas tu peda ya. Peda ya. Udah ku pusin kia meda ya, pusin ku baru tubuh. Oh, enda nyadi tu. Pusin ku kia baru aku lu freeze ga baru. Tiap kali aku meda utai memang aku akan freeze ga nama hal. Kita kita pun dah mula makan adu. Oh. Kita meda utai nya. Dia pula. Memang automatic kita Freeze. Lari-lari jam lari kita lari ni. Kena nak buka fikir. Freeze untak aru blank. Ah, blank mah. Aku time nya macam oh siapa ba depan ku tu? Okay kawan ku. Aku ngasuh iya. Ah, uji peda dek ba luar bisi orang kah? Jenguk iya ga. Nadai deh, ku iya. Nama hal? Oh, nadai kah? Oh, okey lah. Aku nadai berani ka jerita. Udah iya madah nadai. Lama aku nak malik keluar. Biar aku nganti berebut enggau orang becermin ba dia. Ka besugu. Udah ku cermin pa semua, hari nyu terang mimit baru ku berani malik ke luar. Malik ku, okey nadai agi. Ati ku jantung ku dah gedup-gedup-gedup meda utai nya. Baka lima situasi aku kan aku udah meda nya. Dalam bilik kami nya depan tangga. Baka nya nyenguk. Oh. Tingit buak iya labuh ke nya mua chelum mata mirah. Tu enda enda full lah tubuh iya setengah ke nya aja laban baka nyenguk. Tapi iya nyenguk ke ke nyenguk nilik ke nya. Uh, nilik ke nya. Enda ku meda utai nya tinggi tapi iya pandak lah. Indu. Nadai kita deka. Kadang meda iya empu figure nya aja lah. Figure. Kita pun nak nemu iya empu pemesai pemanjai tubuh iya. Hmm. Ha. Musin ku aku dah. Dah ada nemu nama agi. Nadai munyi. Datai kelas, hari terang baru ku meda ke kawan ku. Ha, aku pun lalu malah lagi senior ku. Senior ku madah pun memang mesti sesuatu. Bilik tu ke blok tu memang mesti sesuatu. Oh. Tapi kita dia nak nemu. Nak nemu lagi baru. Ya. Ni aku tu. Asrama tu sigi mayuh. Bisi mayuh Sigi mayuh kisah. Kisah. Asrama. Mana-mana asrama. Mana-mana asrama. Nak kisah lah nun dia nun school berdini. Nun school berditu ka dia kan memang bisi je kisah asrama. Aku rasa episode 1, episode 2 bisi pasal asrama. Ah ya. Tu ketiga tu Pun pasal asrama. Asrama pun Memang nak boleh bisi. dia kelari. Oh, Ah betul. zaman-zaman sekolah lah. Ya, ya. Ya. Udah aku meda tanya. Okey. Udah aku meda tanya. The next day aku lu enda nyamai isi. Lalu demam. Reti macam memang aku enda kuat meda utai nya lah. Aku lu demam berapa hari nya chun-chun time nya nasib ga minggu pulai. Minggu pulai ke rumah, minggu balik kampung. Oh, ya. Aku lalu macam okay boleh rest. Nya aku baru aku gerai. Ti udah meda ti nya. Memang kan Memang kan demam. demam. Ada ketua apa kenya? Ah, ni nemu. Laban tu tu serentak demam pada aku. Memang kan demam. Sebab jadi pun pun kala ngasai ke bila kena ti nya. Demam. Mendem. Menggigil. Kesannya apa? Kesan dia, sudah kena nak. Jadi saya boleh teruskan ke? Setakat tu nya aja lah. Untuk asrama. Untuk lah. asrama. Okay, alright. Jadi nya adalah kisah pasal asrama. Asrama. Ha. Aku kita tarik aku ya. Kemana nyerguk ke? Nemu nyerguk. Dah lah cuaca tu, aduh. Kami main stop-stop tegal angin tadi ya. Ini tumbang pada kita itu. Okey, jadi kita ingat tu dulu ba segmen ti kedua. Satu lagi kita bergulai baru barang-barang kisah ya. Ada aku rasa tu ekstrim dah tu ya kan? Ekstrim. Ah, okay. Ekstrim. Tadi pun aku dah rasa Ah, ya. Wah, kejap aku kan bakal belakang. Okey, lagi kita mulai baru ba. Dalam segmen ketiga Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kita ba segmen ti ketiga Senayau Nyeregu Podcast. Okey, kita lagi mengkang begulai enggau guest kita iya nya Barbara. Tadi ba kisah ba segmen ti kedua iya tadi berkisah ke iya maya iya ba asrama. Asrama. Okey. Kita sigi sentiasa bisi apa nama dah setiap hari kita tu bisi pengalaman ba asrama. Bagi yang diau ba asrama lah. Nggak jadi ke tiba-tiba ke berundang ya tiba-tiba bisi. Tiba-tiba bisi kisah asrama. Pelik kan jaga. Okey, jadi kita berengkah enggau segmen ti ketiga. Ketiga. Dah ready? Okay, ready. Okay, okay, lebih ekstrim bagi kau tu. Ya, tu yang madah kami dua ya tu ekstrim lagi. Okay, kita sama-sama ninga, sama-sama kita nyeragu. Okay. Alright, okay. You ready, Barbara? Okay, ready. Okay, teruskan. Okay, so tu kisah ketiga. Tu nak nemu lah ekstrim ke ndak, tapi tu kira kisah ku dah angkat ukai remaja lagi lah, dah besar mimit lah, dah tua mimit. Tu kisah tu terjadi latest pun maya musim orang muka pintu Cina. Oh, hungry ghost. Hungry ghost. Hungry ghost. Hungry ghost. Mayanya benua hangat, macam-macam orang madah. Ramadan tu musimnya memang sedak kebertempiaran kan. Betul. So aku bisi terkena aku tanya. Ukai ku medak, ukai ku dengar tapi nyium. So temnya barumah ba ditu. Aku main nguna buahku ba luar rumah. Enti lemai sigi aku main nguna buahku lah ba rumah dia. So temnya aku ka tamak ke bilik. Tamak ke bilik nadai si perasaan nama-nama. Nadai si asai ambil utai just ke masuk apa semua bisi tek ambil lah namun ingat. Dan nya tiba-tiba aku tercium siti bau. Bau yang sangat bau, bau lang. Bau entu lihat aku nyium kemutah. Bau darah. Bau darah aku nak nyebut bau darah. Dia yang besar pun dia lagi. Okey. Bau darah. Okey, bau darah kita induknya. Lain je bau. Baka bau nanti dia pergi hospital, dia tercium ke darah, baunya. Baka bau yang bau lama. Oh, Lang. Bau lang, bau darah yang bau lang. Terus ya, aku macam pelik nyium bau tu. Apa bau darah tu? Aku tu datai nya ke? Sedangkan aku nada datai nya. Nah, faham lah kita induk eh. Tanya giga-giga tilik-tilik aku ngai ke bisi yang terliah ke apa. Nadai ke terliah. Nadai si apa-apa yang siuh ke apa. Tanya bau yang memang sangat kuat. Tapi aku nanya pada orang bau ah. Nanya pada ge, nyadik ku ada pada ge, siapa-siapa. Pansut baru ku nyage luar. Relax lo ku. Relax lo hanya nak buah aku baru. Dah ya, maybe aku salah sium bau ke apa, memang ke apa keadaan yang nantu ke angin kameh. Ya, betul. Masuk baru ku, kak pastikan baunya memang okey baunya. Kali sium ku baru, agi isi baunya. Tuan ajak lah nyiumnya. Aku ajak nyiumnya. Nyadik ku nadai ba bilik, nyadik ba ruang tamu ya. Nyadik ku nadai ba ruang tamu, adanya, abai ipar ku nguana ya ba luar. Melayan anak ya. Aku ba ruang tamu. Ka memastikan baunya baru. Agi bisi bau yang baru. Sedut ku baru bau ya tadi. Still nadai nyau. Aku pun yang kak mutah nyium bau ya. Pansut baru ku keluar. Macam ku berunding nama hal rumah tu bau. Bau darah. Nuan jae lah. Aku jae boleh nyium. Tapi time nya aku nadai madah lagi siapa-siapa. Macam oh baru ku teringat. Mi bulan tu bulan yang nya. Hungry ghost. Mungkin ada yang teringat lah. Nadai. Nyium bau. 3 kali ku nyium bau. 3 kali ku masuk, 3 kalinya ku nyium bau. 3 kalinya ku kak mutah. Dahnya, baunya. Nemu nyau kediri laban yang first masuk bilik nya meh nya ruang tamu uhh aku rasa anak buah ku ataupun menyadi ku yang masuk. Orang lain masuk baru bau nya nadai agi. Ruang tamu nya. Nya siti kisah yang maya bau darah. Siti agi kisah iya maya pun musim nya latest. Ha tu ukai sama bulan nya. Ha sama bulan nya tu latest. So tu ukai ari mat, pandangan, ukai ari bau tapi pendengaran ku. Padahal setiap kali musim nya memang aku sensitif. Oh, ya. Ah, time nya pukul 10 ke 11 malam. 10 11 malam kami benung meda movie meda Netflix. Okay, benung manah semua manah megang meda ba apa ba ruang tamu dia. Tiba-tiba ku ninga orang munyi tawak. Dah macam mulut ku tu baka mulut apai ku. Oh. Itu degur. Ah, jampat mai ga ngelara. Sapa main tawak malam tu ku. Kan bisi orang yang ba area rumah kami bisi orang nya nikah tawak. Ah, ba luar rumah ti sida lepa-lepa weekend. Nama iya nya temu te main tawak de jam tu ka aku. Dah iya kakak ku pun lara. Sapa main tawak ada suruh main tawak jam tu ke. Mun aja ninga. Aku aja ninga. Memang tung. Nadai. Berapa kali ku ninga bunyi iya tawak nya. Tapi ukai sekali malam nya ku ninga bunyi tawak. Bisi uhh setakat nya agi ku ninga bunyi tawak. Tapi time nya memang aku First iya aku ninga bunyi tawak lah maya kami meda Netflix nya. Ha, engka iya tu baka kes kitai ke sebedau tu menda. Iya bisi kelebihan untuk ngasai enggau ninga utai. Ngasai. Memang iya nemu. Nemu. Utai tu iya ninga. Ah, iya ninga iya meda. Tang iya belama-lama iya mengalami nya. Meaning to say iya the chosen one. Kelebihan. Kelebihan masing-masing lah. Ya okey rezeki nya kelebihan. Ada yang punya rezeki. Bukan rezeki nya. Kai. Kelebihan lah. Kelebihan utai nya. Kai kira rezeki tabin meh aku meda utai nya. Okey, teruskan. Dia ninga bunyi nya awak berapa kali. Dia baru ku fikir logik. Eh, amal na tu weekday, bukan yang weekend. Siapa kat main tahu macam tu? Oh, dah bunyi ku. Lalu, okay, dah cool down dia bunyi ku. Tu nya kisah nya lah aku nyium bau darah. And then ninga bunyi nya musim nya ga. Baru ya latest lah tu tadi. Aku rewind barulah kisah maya beberapa tahun lepas zaman PKP. Oh, zaman PKP. Zaman PKP tu. Okay. Zaman PKP tu tu yang paling ekstrim bagi aku. Okay. Paling ekstrim lah. Pemain yang ekstrim. Lawan nya tempat diau. Nah, rumah. Okay. Nama hal bisi ba dia. Nya tanya-tanya aku. Okay, kisah tu maya PKP. So reti iya bisi kelas tapi kelas kami macam berganti-ganti 2 bulan masuk kelas, 2 bulan cuti. Musim PKP bagi lel enda tau mayuh. So kami tu cuti 2 bulan. Benung berumah tu berumah ah. So maya nya tu situasi yang first. Maya nya lemai aku baru dani tinduk. Tai nya memang nyimpan lemak lah zaman PKP tu. So lemai aku dani tinduk and then jam kira ko 6. Memang ukai jam yang manah untuk dani tinduk. Betul. So aku dani tinduk, aku duduk ba bilik lah, duduk ba ruang tamu. Balik aku, family ku nadai. Lepas family ku amat lemai sida akan ke pasar meli lauk ke apa. Tinggal aku kediri ja ba rumah nya. And then balik ku ba dapur, udah bisi ai teh apa semua. Agi dapur ku. Dah nya baik ku gelas nya. Ka agai ruang tamu. Benung ku nyepu-nyepu nya. Mata tisi ku tu ga nyena lansik. Oh. Bayang ke dik, beketuk ai sik. Benung ku bejalai nyepu-nyepu ke nya. Tiba-tiba aku stop. Benung ke masuk ruang tamu. Oh, okey. Stop. Ah, benda yang sama terjadi ba aku freeze baru. Oh. Aku freeze baru. Okey. Freeze. Mata aku memang nya malik kia mata tisi ku tu. Aku meda maluk yang besai. Warna chelum. Bebulu. Wih. Wih nya memang kan memang bisi lah. Besai serta bebulu kan. Ti ulih madah baka gorila nya. Ya. Ka ba rumah kami yang bisi basikal legend. Basikal lama. Basikal lama. Simpan apai ku ba rumah nya lah. Memang ngai ngai da pantai ke laban nya koleksi. Oh koleksi ya. Memang dia nama. Ba dia aku meda iya duduk. Oh. Atas basikal. Atas basikal. Sepiak kanan. Nya aku lalu macam freeze aku meda iya. Dalam ati ku. Lewu tu jaku ku dalam ati ku. Enti nuan mai manah. Dia aja dia ngachau nuan. Oh ya. Aku dari rumah ke aku. Untuk aku matau sampai ku buka aku baru balik ke kanan. Ada agi. Beh jalai. Lalu duduk meda TV. Agi ku deka pergi ruang tamu nya. Agi. Ti aku nadai meda ku dia agi. Laban ka dilari nyadi. No choice. No choice. Kediri ku ja ba rumah. Ya. Family ku gi pasar maya nya. Ka ku pansut ku nadai ulih. Amai. Masa ne meda nya peda memang sekali ngilap uhh meda iya ke sekali ilap ke begedi meda iya. Meda iya. Mata TV tu. Yo tiap kali peda memang macam kan nya aku benung freeze memang aku benung meda memang. Oh. Okey. Bulu iya ukai baka bulu yang uhh straight kenya aja memang beguyang bulu. Oh. Beguyang-guyang. Aku macam dah lah aku mai kopi angat tu, teh angat tu. Ka aku lari, aku yang angat tu. Enggai ke dek tekenyit, enggai ke kena imbur sekali ku nya. Kena imbur aku ke baru Tapi basikal nya memang basikal ari apai diempu ke ataupun diambi ari beli ari orang ke apa basikal. Diambi ari bos. Oh. Tapi nah nadai kena agi lah basikal nya semua untuk simpanan hiasan apa semua aja nah. Koleksi. Ah koleksi aja. Basikal antik lah. Antik lah. Antik basikal yang belakang yang besai tempat duduk. Oh. Basikal lama nya. Basikal lama. Basikal lama tayar besai. Diatu agi bisi lah berubah. Agi. Oh. Nadai nadai lah kena laban spare tayar nadai agi. Oh ya. Disimpan aja lah begini. Tapi memang duduk ba dia lah. Duduk ba dia. Oh. Nya aku macam milih tempat tu. Mungkin iya suka-suka tempat utai bekenya, oh, tempat utai lama bekenya lah masuk. Utai lama. Ah, ya lah. Okey, teruskan. Nya kisah PKP. Pertama yang aku meda utai bebulu nya. Okey, kisah yang Terusnya tu, tu kisah yang last. Okey. Kisah yang ngasuh aku nyeregu. Okey. Eh, aku dah ready kok. Okey. Aku ingat memang jelas sampai mata aku tanya. Oh, okey. Yang last tu pasal mendiak. Nya pun kejadiannya ba rumah. Okey. Oh. Nya pun PKP mega. Pun musim Hungry Ghost. Aku memang aku dah madah musim nya memang aku akan sensitif. Okey, faham. Okey. So jam nya aku memang rajin tinduk laun. Ya. Okey. Biasa umur tu memang suka tinduk laun mah. Tinduk laun lah. Ya. Ya, ba. Ya. Dah nya malam nya kira pukul 11 ka aku dah habis meda movie. Semua orang dah tinduk. Kecuali aku ja yang beda tinduk. Bilik rumah pun dah petang apa semua tutup lampu. Sebab aku meda movie dalam keadaan gelap apa semua. And then sebelum aku tinduk nya aku meli jamban dulu ke semua. Jamban ku nya ba dapur. Benung ku bejalai nya aku kan meda-meda jalai sambil ku tunduk-tunduk nya. Benung ba dapur nya. Ka datai ba jamban da. Ke datai ba jamban da. Baru ka angkat ke nya pala ku. Baru ka angkat ke nya tepeda ke nembiak mansa ku. Tembus ngagai jendela luar. And aku sangat ingat iya empu pakaian. Pakaian iya, pakaian baju kurung lama kelia. Yang bisi chap bungai-bungai besai. Oh, nang nang terang dipeda lah berupai iya empu gari apa semua rupa iya. Oh, okey. Okey. Bisi plan lah. Okay. Aku peda ku kenya. Bisi nembiak ke ba rumah tau aku bisi orang malam ka. Aku dengan soalan yang soalan bodoh ku nanya aku. Nama aku nanya diri empu kenya. Dah ku malik kenya. Bup pala aku baru. Nadai orang. Berani kediri malik cermin, malik ke jendela. Oh nadai kusung. Okey, terus kerja kemik. Tapi dalam masa kemik nya memang jampat-jampat kemik pun benar. Laban dah dah meda. Dah meda. Daya pansa jamban. Anang bisi jam scare. Nya tenggai ku. Buka pintu jampat ku masuk bilik tinduk dah tinduk apa semua. Nembiak nya ni ni pemesai iya, pemesai. Agi mit. Tinggi begitu bisi? Tinggi tu bisi ah. Oh. Tapi nembiak indu laki pe indu lah. Oh baju kurung. Oh baju kurung. Baju kurung jenis lama empu yang oh. Jahitan apa benang tebal. Oh ya. Oh. Okey. Nya aku macam teringat. Sangat-sangat teringat benda. Nang jelas lah peda nah. Gambar enda peda tapi rupa bentuk. Oh okey. Semua memang enda peda memang petang. Enda peda. Yang okey kali pertama aku meda. Oh agi bisi baru enda meda iya baru. Dan baju yang sama ga. Baju yang sama. Nembiak yang sama. Oh. Tapi kali tu kali kedua aku meda iya ukai ba dapur. Dalam pangking. Oi, oh. Datai ke pangking kin ke bemain. Ba tempat ku tinduk. Oh. Maybe salah ku ga aku tepeda ke iya. Okey, nya baru tinduk penuh iya lah ku. Maybe lah. Ah. Imagine dia baka nya. Oh. So, maya nya siang, kira lemai pukul 3. Oh, ingat ku jam nya, jam nya kami ke ngira lemai aku tu ka ke dapur. Ke manduk ai. Benung ku ka gi dapur, so sepanjai gi dapur tu sigi bilik tinduk lah pansa ku tu. And bilik tinduk ku nya nadai siti pintu lah memang open tu tutup ngena uhh Langsir. Langsir tirai nya mega. Tapi time nya tirai nya nadai siti uhh betutup manah memang tebuka semua. Oh okey. So aku tu jenis yang bejalai malik ke baruh. Nyalik balik jalai pas semua enggai ke bisi terinda sapa. So, benung ke jalai lubah-lubah-lubah. Pending ku lu lansik. Pending ku lansik mata tisi ku pun lu lansik. Pia kiba. Ninga ku benung jalai bepansing nya. Hei. Bunyi apa? Bunyi nya nyabak. Aduh. Okay. Aku macam lalu stop. Eh? Aku lalu macam kenapa dalam masa aku ninga aku meda nembiak nya. And aku sekilas meda. Okey meda nya mata sisi tapi meda macam Ya. Sambil aku mansa sambil aku ninga. And aku teringat nembiak nya baru. Aku meda nembiak nya ba atas tilam endur aku tinduk. Eh. Eh. Nyeguk dah. Tapi okey bediri. Yang ku meda malam nya bediri. Au. Tapi duduk. Duduk dia. Ba atas katil? Atas katil. Atas endur ku tinduk. Oh. Aduh. Aku meh freeze ga aku baru udah meda nya. Dah freeze macam nembiak nya baru ka. Time nya aku nyadi pemberani ga. Usin ku baru, palik ku baru ke bilik nya. Nadai ga orang. Tapi aku memang meda. Penuduk iya ukai baka penuduk kitai indu ngelama tu. Penuduk imun. Ayu meh penuduk. Penuduk orang kelia. Ya. Nemu nemu oh, belipat ke tu lah. Belipat ke nya ba atas tilam. Mua memang ada peda tapi iya tunduk. Buak iya boleh tahan panjai lah. Panjai tapi ukai lurus perungsai beralun buak iya. Nembiak. Masa nya pun mua iya pun bedau nadai ulih peda nah. Nadai ulih peda. Aku berapa kali ku meda benda nya memang nadai peda mua. Oh, cuma iya empu figure iya aja ya, figure iya. Ah, bentuk badan iya aja. Nya jantung ku degedegedegedegug. Tapi mungkin iya ka datai bemain ja lah sekuna. Nadai teman. Enda ka bemain ko iya. Maksud ku iya deka ngiga kawan lah tadi. Maybe meda aura aku agi bisi baka nembiak. Ah ya. Ah main ko iya. Ah nya lah. Pasal aku ulih main ko iya. Oh. Tapi maya ne ne meda nya lalu dia ka ataupun ne lari. Aku ku enda dia. Aku enda ga lari. Ne ne freeze aja. Aku freeze. Freeze. Oh okey. Nadai. Okey. Tapi untak aku agi bemain nya nembiak nya sama untak nya. Pandangan ku ingatan ku nembiak nya agi Agi dia. Macam okey. Lantak alai desa dia dia lah. Aku malas ka layan. Bisi apa semua okey. Dah nya bila ngerah pulai ke bilik baru nadai agi orang dia. Nadai. Cuma yang aku pelik aku sampai tedinga sampai ku tepeda ke. Ya. Peda nya pun enggak ti tepeda enggau ngan bunyi enggau bunyi sekali ah. Endang ish. Malas ku. Iya meli sekali apa sekali package ti. Sekali lah. Beri iya bunyi aku nya. Nung gila nak nah. Aku jalai ja mansa. Dia nguji deh, nung ulih itu aku. Nya lah. Nya baka Itu perasan dak aku. Eh, sekali eh perasan itu aku mantai barulah. Okey, nya adalah cerita daripada Barbara. Barbara. Okey, nya yeah. kira amat amat ekstrim. Amat ekstrim. Kayak pula. Ya. Cuma yang pula. Lah ya, agi boleh ingat. Aku bakal ya pun sampai cerita aku akan ingat. Ya. Ya. Utai nya utai selalu terjadi ba kita. Ya. Betul. Tapi utai nya teban jarang berlaku. Ya. Kita akan memang akan ingat sampai bila-bila. Ha, bayangkan kisah dia agi nyin suba nak maya. Pun ingat kan ha, masa ba asrama. Ha, agi ingat semua. Jarang berlaku. Dia pun ingat. Tapi ukai ke kita ngasuh ya. Kak lama-lama. Iya, apa minta lama-lama. Dia berkawan je. Ya. Kaban ke ya ukai ya bunyi ku sida yu paranormal ke. Ah, nyo paranormal hari-hari ngiga bejalai. Baka tu ukai paranormal. Iya, kita podcast. Podcast. Ti dia nyung ngiga nyung lagi lagi Ya. kita belama. Lah aku giga kita. Oh, aku bisik me time ya ke. Ya. Kita rehat. Oh, okay. Ah, okey. Alright, jadi nya adalah kisah-kisah daripada Barbara. Barbara. Okey, cukup nyeregu. Cukup Enggau nyeregu. angin sepoi-sepoi masa tu. Ah. Okey. Sebedau nya kami dua ka meri pesan terima Terima kasih ya boleh datai. Laban dah ngenatai kita empu begulai enggau kami dua buat podcast kami dua baka ke malam tu ya. Ya. Okey. Mari sebut. Ha. Tu tu pula you you cruise kau ni bangku. Okey. Okey. Tutup ya. Ha. Sebedau nya nanti bakal kita ke beluarnya bisi kisah-kisah seram. Ha. Yang Kita tahu yang kat dicerita oleh kita, kita tahu email Email. Ka, ya. Ke DM kah? DM ba TikTok. Ah, bakal berbara ya di kita berdua ba TikTok. Ba TikTok. Kongsi je cerita kita. Kongsi kita ataupun kita empu ulih datai ke diri kita. Ba FB pun ulih mega. Ulih. Ba Senayo Nyeregu. Semua Senayo Nyeregu. Semua Nyeregu. Semua nyeregu magang. Laban masa bercerita pun benang memang nyeregu-nyeregu. Nyeregu. Okey. Anang lupa like. Like, share, share, follow, subscribe YouTube channel. Laban nanti kita akan mendak full video atau ke full podcast. Kita mesti mendak buat YouTube aja. Buat YouTube. Ada yang post buat TikTok, ada yang FB. post buat FB. FB ngau TikTok kena kami dua promo, Promo aja. Short video. Short video aja. Hint, Untuk hint. full ya, kita boleh mendak tiap-tiap hari 3, Ngau hari hari 6 pukul 10 malam.